not just to bless any being, but both beings and non-beings imbalanced throughout. So don't waste your time selecting what or who to bless. Should I just bless the one who is blessing? So don't choose, no need to choose. I'm saying everything. It means to bless everything. การโปรดมันยังมีการจำแนกอยู่ยังมีเส้นแบ่งอยู่มันก็ลำบากละตรงนี้ลำบากละมึง It will be complex and difficult and become a trouble if you still separate who to bless and not blessed. เมื่อไหร่สังสารวัฏนี้จะเป็นมหาพุทธเกษตรขึ้นมา If it is that way, when will the samsara become a Buddha's land? If you still have separation, but if you use the word everything, all everything at once. ดับล้างว่างล้างทุกอย่าง Through emptiness and total extinction for everything.ทุกอย่างสิลูกจากไหม้ตัวไหม้เอง From mind, the mind itself เรียบร้อยแล้วโปรดเรียบร้อยแล้ว to everything that is how you bless already. มหากรุณาแห่งการดับ That is ล้างว่าง great compassion ช่วยณเวลานั้นอยู่ through emptiness and extinction already as it is. นั่นแหละมหากรุณาไม่มีเส้นแบ่ง Great compassion doesn't have any separations or divisions. That is a true great compassion. เรียกว่าดับล้างว่างล้างพร้อมกันหมดเลยจะสรรพสัตว์ไม่ใช่สรรพสัตว์ก็เขียนกันไปเลย Throughout non-beings ล้างไปเลยทุกอ or ย่าง beings, everything through emptiness and extinction. จากไหม้ตัวไหม้เองเนี่ยทุกอย่าง From mind, the mind itself. ทุกอย่างในโลก Everything จากไหม้ตัวไหม้เอง from mind, the mind itself. กระตุ้นหน่อยทุกอย่างมหากรุณากระตุ้นหน่อย Keep remind yourself. เดี๋ยวที่มันหลงเฉพาะเนี่ยเรียกว่าแค่นี้แค่นั้นเนี่ยมันจะสลายไปเองหมด This way it help dissolve any limitation, any focus you might have. จากไหม้ตัวไหม้ From mind ทางกับพร้อมกันเลย The mind itself together with everything. ล้างพร้อมกันเลย Every time it help dissolve
เลยจะมีกิเลสไม่มีกิเลสมันล้างพร้อมกันหมด It's nothing to do with การ having นิพพานเนี่ย defilements ว่าง or ล้าง not. เสมอกันหมดจะมีกิเลสไม่มีกิเลสล้างพร้อมกันหมดว่างล้างพร้อม This กันหมด great compassion dissolve all, no matter เป็นสรรพสัตว์หรือไม่ with ใช่สรรพสัตว์ว่างล้าง with พร้อมกันหมด defilements or without defilements, being or คำว่า non-being. ทุกอย่างเนี่ย Because of the word everything, it includes everything. อยากไม่ตัวไม่เอง No separations อยากไม่เอาตัว from ไม่ my เอาเอง the mind ทุกอย่าง itself, from not grasping, the non-grasping itself, everything. ฟังเหมือนเดิมแต่ก็ไม่เหมือนเดิม You might listen to the same thing, but the effect is not the same. แต่ก็ไม่เหมือนเดิมมหากรุณาจะอัพไปเรื่อย The level of great compassion will be upped and higher, higher. เปิดกว้างๆลูก Open up widely, เปิด completely. ถ้าเข้าในแล้วมันแคบมันคับแคบ Once you go inside yourself, it's limited, limited at the knowing. เปิดไปแบบไม่เอาตัวไม่เอาเอง Open up in a way that you had nothing, not grasping, the non-grasping itself. พยายามทำให้มันได้นะไม่ใช่ Don't make an effort in doing, in trying to do this. แล้วสรุปมันไม่ใช่พยายามจะทำให้ได้นะไม่ใช่นะ Doesn't mean you have to try to achieve anything. จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยมันไม่ใช่การเอา From not grasping the non-grasping itself, it means not grasping onto anything. You cannot grasp onto anything. It's not about grasping. So it's not about trying to attain anything or achieve anything. ใช่ใหญ่เลย It is not that at all. จากไม่เอาตัวไม่เอา From not เอง grasping ต้องหมดภาระ the non-grasping itself, it means เลย to end, พ to ยายาม end จะทำให้ on the ได้ burden, หมดภาระตรงนี้ไปเลยหมดปฏิโทษไปเลย end worries.
Keep remind yourself toward everything นั่นแหละมันจะได้เป็นเนื้อหามหา so มนาที่ you ขยับ become ออกให้ an essence of great compassion. ไม่ใช่จ้องแต่จะไปโปรดสรรพสัตว์ทุกอย่างทุกอย่าง Don't focus ดิน or ทราย aim for ต้นไม้ใบหญ้า blessing อากาศ only the ยกเว้น beings, ทุก but อย่าง everything, leaves, trees, everything นั่นแหละการโปรดที่ไม่มีเส้นแบ่ง that is to bless without limitations, without separation. โลกธาตุสังสารวัฏเป็นนิพพานไปด้วยกัน So the world and samsara realize nibbana together. Don't close your เปิด eyes. ให้มันกว้างๆไว้ And อย่า go ไป within. หลับเข้าข้างในลูกมันไม่ Open เกี่ยว up, กับ open เดี๋ยว up, มันหลับ open ออก up ไป your เลย eyes. เปิด Nothing ไป to. เลยลูก It has เปิด nothing to do กว้าง with ไปไอ้ขังมันอยู่อย่างเงี้ยมันอั้นบารมีอั้นกรรมแล้ว with จะอยู่ยาก containing or not หัวทุกหัวอยู่ containing. ข้างในแหละ But once you close your eyes, you suppressed condition เราไปสร้าง inside. กรงขังให้กับ It's like you วิญ build ญาณ a cage ไปจำกัดจำเกียมัน and limit your own senses. ปลดล็อกเลยลูก So unlock, ปลดล็อกเลยอย่าไปล็อก Unlock มัน your สี่ยตนะ senses เนี่ยอย่าไปล็อกมันปลดล็อกสิ set them ไม่ free. เองสิลูกปลดล็อก From เลย mind, ทุกอย่าง the mind itself อยาก unlock สละตัวสละ unlock เอง them สิอยากไม่เอาตัว from นี้ let เอา go เองสิปลดล็อกอย่าไปล็อกอินทรีย์ of the letting go ล็อก itself. Don't lock in or cage in your senses. สติมันไม่เอาตัวมันเองหรอกมีแต่ Even อะไรก็ไม่รู้ the อยาก meditation or mindfulness, don't try to block or contain. สมาธิมันก็ไม่เอาตัวมันเองหรอกสมาธิอะ The meditation doesn't grasp onto the meditation itself. So what you want to grasp onto it? Don't fight with meditation or mindfulness. Everything, let go of the letting go itself. ทุกอย่างสิ Everything ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยว Everything เองอะ not relate to the non-relating itself. Everything. จะได้ปลดล็อกแห่งอุปทานพร้อมกัน So เล it's ย unlock and released on delusive attachment. นะฮะจากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไปเลยลูก From not ทุกอย่าง relate to the non-relating itself with everything is not to not relate to anything. แล้วก็ใช้บัญญัติใช้ประโยคที่มันตรงต่อมหากรุณาในประโยคในบัญญัตินั่นเองก็โอเค Use the language นอนเนื้อประทานควร that is แล้วโดย true to the great compassion, to the essence of great ได้ compassion. เกิดขึ้นแล้วโดยปริยายเลย That is how you become ท่านว่ามัน a ใช้ follower บัญญัติไม่ตรงต่อมหากรุณา and offspring of the Buddhas already. พยายามจะไม่เกี่ยวกับอะไร ม
บอกให้ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองทุกอย่างจะไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง Everything is from not relate to the non-relating itself, not to not relate to anything, not to mind, to the body or any senses. You still separate your mind and not relating. You still trying to not relate to something. You still separate that act of not relating your action from other things. That's still a separation. So you not relate to the non-relating itself. That is unlock that separation, dissolve that separation, and great compassion will arise. The offspring of the Buddhas come from you having great compassion. So once you are true to the essence of great compassion, you become an offspring of the Buddhas. ไม่ใช่แบ่งมาจากหน่อเนื้อประทางกูลเดี๋ยวโมไปละนั่นละนี่ทิ้งนี่ทิ้งนั่นอยู่โอ้ It's not you derive from the Buddhas, but you still trying to detach from things. นี่โดยเนื้อหาเป็นอย่างนี้หน่อเนื้อประทางกูลมาจากองค์มหาบารมีก็มาจากเนื้อหาบางสัดส่วนมาจากเป็นสัดส่วนของวิบากมันก็เลยมีอารมณ์วิบากต้องสรุปตามเนื้อหา So you have to make a conclusion in accordance to the essence of the great compassion. While you are sitting, you have to carry out the great compassion. Carry on. เนี่ยถ้าให้นั่งพับเพียบเรียบร้อยนี่ก็สวยกันทั้งแถวสวยกันเป็นแถวเลยทุกครั้งเลย If you have to sit on the floor, you will be more suffering. จัดเลยมันเป็นสำรวมปั๊บเวทนาจัดเลยมันไม่ระบาย If you contain yourself, once you try to contain yourself, you're suppressing
not releasing. So all your feelings ตอนอันนี้จังรวมกัน pull together. You try to pull anicca together. ต้องมีเก้าอี้เปล่า นอนดูเก้าอี้ให้ลูกหลานนั่ง ก็เวลาเคลื่อนไหวก็ไม่ค่อยจะมาหาบุญนาต้องจับมานั่งให้เข็ด When you walk, มันจะทรมานนะ you don't really give out the great เวลาเคลื่อนไหว compassion คุณก็มัวแต่เคลื่อนไหว because you still fixate ส on รุปล้างไป the walking อันนี้จัง with your อันนี้ movement. จังอยู่โอ้ย That's why I have to sit you down. ถ้าไม่ตัวไม่เองไปด้วยกันเลยก็สวย If you mind, the mind itself, everyone ไปพร้อมกับอันนี้จังทั้งหลาย keep on making conclusion with everything จัง anicca. มันไม่ขังทุกข์อยู่แล้ว Anicca เปลี่ย doesn't น contain เปลี่ยนตลอดปรับ any ปรับ suffering. ตลอด Never hold on to any suffering. It's ever changing. ปรับตลอดมันไม่มีปรับเอาปรับไม่มีเปลี่ยนเอาเปลี่ยนมันไม่ได้ปรับไปแค่มันดีไปกว่านี้ Anything เปลี่ยนไปให้มันดีไปกว่านี้ that is ever changing doesn't hold on to any change. ตัวทิ้งเอง It let goes of the letting go itself. สรุปไปพร้อมกับอนิจจังทั้งหลายเนี่ย So make a conclusion together จะไม่เอาตัวไม่ with เอา everything จะ anicca. แมทกันพอดีเลย It will be imbalanced, ไม่ใช่ coherent. ตอนที่มันนิ่งๆพูด Don't just make conclusion with anything that is still. But everything is ever changing. Is anicca. อนิจจังซ้อนอนิจจัง So together with that, ไปฝืนบ้างไปบังคับบ้างเพราะตัวเจริญทั้งหลายมันก็คือเจริญเอานั่นเองก็เหมือนก็ไปเจริญเอาในสิ่งที่มันไม่เอาสิ่งที่มันไม่ใช่การเอามันก็ฝืนมันก็ทุกข์ in the body and mind training, ได้มากขึ้น it's like you try to control and maintain something, some condition, some state that actually it is anicca that is ever changing. That's why you are suffering. ทั้งอนิจจังไปขังได้ You ไง try to contain anicca, มันก็เลยกลายเป็นขัง try to contain something that is ever changing, that is not permanent. อันนั้นก็ต้องฟังกันหน่อยเนาะ So you have to listen to this, ฟังกันแบบไม่มีภาระฟังกันแบบหมดภาระ Listen ฟังกันแบบหมดบริโภค in a way that you don't have any worry or don't feel obligated to anything. ฟังกันแบบมหากุณา Listen in a way of great compassion. มันก็เกิดขึ้นจากเอามาตอบแต่งยอบย้อมกันในรุ่นหลังๆจากที่ท่านดอนมาแล้วเท่านั้นแหละ What is not in accordance to the truth is what people made up later on, ตรง or ๆตรง inventions ๆรุ่นหลังเอามา in later generations. ย้อมเอามาดัดแปลง The elaborations, fabrications, กรรมกับกรรม that is karma and karma. เลิกลำบากก็คือ And now, here comes the end of that, หมดยุคทรมานแล้วมึง end of the era of suffering ทรมาน from the training of the body and mind.
เดี๋ยวต่อไปอนาคตน่ะพอใครมานั่งเข้าฌานนี่เป็นบ้าเฉยเลยพอใครมานั่งสมาธิ Over ก็เป็น here, บ้าเฉย in เลย this ไป area, ทำเอาแล้วมันอั้น if anyone ที่เขาว่างล้าง in the future, if anyone come around here and try to พอไปนั่ง meditate, ทำเอานิดเดียวก็ they will ปว go ดหัวตัวร้อนเป็น insane. บ้าเป็นบอ They will feel very มันอั้น uneasy ตีกลับ in the head. That is the retribution.ฟังในสิ่งที่ไม่ใช่การเอาแต่ดันไปหลงทำเอามันก็สวน That is กระแส because กันดิ you have listened to something that isn't about grasping, but you still try to grasp onto something. That's why you become insane and out of your mind. ฌานกุฏิได้อยู่มันทนไม่ได้ทนไม่ได้เลยชาติจะได้สลายให้สลายให้มันก็จะมีสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเสื่อมไม่เสื่อมนะสิ่งที่เรียกว่านิพพาน Nibbana doesn't have anything to do with declining or not. ไม่เกี่ยวกับเสื่อมไม่เสื่อม It is ต้อง beyond เสื่อมและไม่เสื่อม beyond นิพ decay. พานนี้ก็ไม่เจอว่าเป็นอมตะด้วย And ก็จะไม่จั Nibbana ดให้เอง isn't อ permanent มตะม either, หานิพพานแหมพวกมึงนี่ปีหน้า but มันจะเป็น you แสวงหาอมตะ created แบบ yourself ยา that อมตะเอง Nibbana is timeless. Nibbana ไม่ใช่นะ is eternal. เป็นอะไรไม่ได้ You cannot make Nibbana into anything. Nibbana doesn't have meaning. You cannot make it into anything. ก็ได้แค่แต่ว่าเอา If you said that ทิฏฐิแบบผิดๆมาเรื่อย Nibbana is eternal or timeless, that is your own view. ๆอะไรเป็นสมาบัติเลยไม่ใช่ฌานธรรมดาสมาบัติสุญญตานุสติที่ให้เนี่ยเป็นนุสติมหากรุณาเป็นนุสติที่ละ The reminders, เป็นสมาบัติ the statements I give you, ก็หลอกขึ้นมาล้างสังสวัฏ those are samabat that มาล้างตัวมันเอง assume up ไม่เกี่ยวตัวไม่ for เกี่ยว great เอง compassion ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสุญญตาสมาบัติไปในตัว is sunyata samabat. สมาบัติล้วนสุญญตาล้าง So it has a power สมาบัติล้าง to cleanse and purify the สมา samsara. บัติที่มาล้างมันทั้งสมาบัติเอง Samabat that clear out samabat itself. คือมหากรุณาเนี่ยมันคือสิ่งที่อุปโลกขึ้น Great compassion is something ที่อุปโลกขึ้น assumed up. แต่เป็นมหากรุณาที่มันล้างเนี่ย It's a power that been assumed up, ในการล้างสังสารวัฏเป็น but in itself it has the power or nature to cleanse through emptiness. So it can help cleanse the samsara through อยู่ emptiness. มาเป็นพันปีกี่ Once ปี you แล้ว use เวลา it, นี้ก็เหมือน once you assume up the great compassion, แค่ดำริ you have the power to liberate the samsara. เป็นสมาบัติทั้งนั้นในปัญญาสมาบัติทั้งนั้นแค่ดำริอยู่ก็อยู่เลย แต่อยู่แบบไม่ได้เอาอยู่แค่ดำริแล้วก็เป็นไปตามนั้นเองพระอรหันต์ทั้งหลายที่มันมีเนื้อหากับที่ท่าน
ร่วมกับพุทธันดรที่อายุเป็นแสนปีเป็นหมื่นปีอรหันต์เหล่านี้เข้มข้น Arahants พุทธันดรไหน that had a relationship อายุแสนปีแสน with กว่าปี certain หรือ Buddha 200,000 times ปี that is หรือเป็นหมื่นปีเป็นพันปี 10,000 years ผ่าน old พุทธันดรเหล่านี้ or มา 100,000 years เหล่า old. นี้มาแล้วยัง These โปรดปราน arahants เรื่อยๆนั่นแหละ have a lot of power, มันยิ่งกว่าอภิญญาหกเป็นอภิญญาพิเศษอืม special supernatural power. มันมีอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวจะเรื่องอาจินไตย Started to become mystic or Ajintai. ความเข้มข้นในเนื้อหาในโลกนิพพานยาวนานยาวนาน Depends on the degree of the length of time that the arahants been blessing. นี่ถ้าท่านอุปโลกขึ้นมาใหม่จะดำริอยู่ไปกี่ร้อยปีกี่พันปีก็ได้ So the arahants อภิญญา can พิเศ set ษ an intention or damri ว่าอภิวาสนาที่เป็น to appear again กับพุทธันดรต่าง in any form. ๆบางยุคก็ปรากฏขึ้นแบบไม่ต้องผ่านทางมารดา In some era, some time, arahants can assume up the body and don't have to be born through a mother. ในยุคที่สังคมไม่มีเงื่อนไขทุกอย่าง Everything for mind, the mind itself, ดับล้างกันไปเลย help ดับล้างกันไปเลย liberate ลูก through extinction, รู้ช่วยกันไปเลย through enlightenment for the samsara.ไหม้เองในกันตลอดเลย For mind, the mind itself ดับ continuously ล้างกันตลอด to help liberate through extinction, ตัดช่วยกันตลอด cut จบช่วยกันตลอด cut the cutting and the ending for the samsara and everything else. สบายเลยไม่ต้องจองตั๋วเครื่องบินกูเนาะสบายเลยอะไม่ใช่หลับตลอด It's not to sleep continuously all the time. เออยังพ
พวกนาคาชอบหลับนี่ไม่ยากพาเข้าเซเว่นเลยทันทีเลยเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยนะชอบหลับชอบแช่เรียบร้อยเลย Someone or some beings ฟ้าเอ้ยตื่น like Nakat that try to sleep. มาแก้ทานั่นใหม่นะ The way to fix that problem is to take them to 7-Eleven. มาปรับใหม่จากมาหลงเฉพาะข้างในก็ต้องมาปรับให้สมดุลกันนอกในแบบไม่ใช่การเอาทั้งนอกทั้งในมาปรับใหม่ Actually, you have to adjust, not let them grasp onto anything within, but to think of something without, outside themselves, and make it imbalance, the inner and outer. แช่คนละแบบนั่นก็แช่ From mind, the mind itself, with everything. อย่างครุฑทั้งหลายก็ไปติดฤทธิ์ติดเดชแบบบรรดาครุฑทั้งหลายเนี่ยชอบขึ้น Is when you try to grasp on or hold on to something or try to attain something through training the body and mind. So you try to grasp on something that you cannot grasp on, that is having delusion in trying to attain something you cannot attain, because you are trying to attain something that is anatta, that is not for grasping. It's not about grasping. Anicca and anatta isn't about grasping. So that's why you become irritated and unhappy. And not satisfied. แม้แต่สติก็เป็นของชั่วคราว Even mindfulness is temporary and ever changing. It's anicca and anatta in itself. If you try to hold on to the mindfulness, you are hurting yourself. กะโหลกขึ้นมาใช้ชั่วคราวแล้วก็แล้วไปไม่เป็นไร It's temporarily assumed up. You use it and let go of it, ตั้งเอาทำเอาแล้วไม่ not to grasp on it. มันยังไม่ผิดต่ออนัตตาธรรมมันยังไม่ผิดต่ออนิจ If จั you ง use it, it's not wrong to anicca or anatta dhamma. For temporarily used, ใช้ชั่วคราวไม่เป็นไร for temporarily used, it's okay. It's not wrong. อยู่ที่การตั้งเอาซ้อนเข้าไปในสิ่งที่กะโหลก But only your intention and expectation to grasp onto ชั่ it. วคราวก็กลายเป็น That ชั่ว is ช้าทันที delusion. ชั่วช้า From temporarily, it's become evil. ก็คือชั่วการชั่วกลับนั่นเองก็เรียกว่าชั่วช้ามันต้องวนเวียนอยู่เป็นการเป็นกลับแช่ And it ทรงอยู่เป็นการเป็น becomes กลับ a realm of samsara ชั่ว that ช้า will take you years, จากชั่วคราวกลายเป็นชั่วช้าทันที many วน many เวียนอยู่ชั่ว thousand years. คำว่าช้าก็คือช้า From not relate to the non-relating itself all the time, continuously, with everything. ตัดก็รู้ช่วยกันอย่างเดียวจับตัดช่วยกัน To help one another through enlightenment and cut the cutting. Don't have to support ให้สิริมงคลกับมันด้วย or give ไม่ต้องไปค้ำ any merit to. ตัดก็รู้ช่วยกันอย่างเดียวเลย Only helped through enlightenment. From mind, the mind itself together with everything, through enlightenment and cut.
For mind, the mind กัน itself อย่างเดียวตัดให้กันอย่างเดียว continuously help อย่าง liberate อย่าง everything through enlightenment and cutting everything. ตรัสรู้ช่วยกับประโยคเดียว To help the samsara through just one statement มหากรุณาก็ในประโยคเดียว come นั่นแหละ to total รู้ช่วยกัน extinction. ในประโยคเดียวนั่นแหละ Have great compassion for the samsara is only one sentence, through only one sentence.